Nggak bikin surat perjanjian. Nah, sama posisinya itu. Kalau menentu mah bisa. Kan nggak ada. Salam, aku sayang kamu. Nggak ada salah. Rahayu, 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 teguh rahayu, hayu hamamayu, hayuning bawono. Masih bersama saya di Taman Suropati, mengamati burung-burung liar yang hidup di sini. Ternyata burung-burung yang keberadaannya di taman kota juga membantu masyarakat sekitar untuk melakukan edukasi pendekatan binatang pada anak-anak mereka. Ini lumayan menjadi hiburan bagi masyarakat di sekitar Taman Suropati. Di antara merpati juga ada burung tekukur yang ikut berbaur. Ternyata burung tekukurnya juga ikut menjadi jinak. Ini artinya bahwa sebenarnya burung-burung merpati juga bisa untuk memancing datangnya burung-burung yang lain, seperti burung tekukur, limukan, yang masih satu famili dengan burung-burung merpati. Udah tinggal udah. Pendidikan pendekatan pada hewan sejak dini itu sangat membantu perkembangan motorik bagi anak-anak, juga melatih bagaimana anak-anak itu bersikap pada binatang, bagaimana menyikapi binatang, memperlakukan binatang, kemudian melatih anak-anak untuk berinteraksi dengan lingkungannya. Bukannya dia kalau memang sudah ditanamkan, sudah diisi ya. Kalau belum matang. bagus tuh.